Bueno, muchachos, ahora venimos con un cliente que nos dijo que vamos a empezar a abrir de aquí. Dice que hace un ruido en el motor de este lado de aquí. Es un Hyundai Sonata 2006 3.3 6 cilindros. Hace un ruido aquí y le hicieron un trick aquí a ya lo había quitado el cliente según que quería desarmar. Y es de doble tapa de la cabeza, es una sola cabeza completa. Miren, vamos a chequearle aquí adentro. Ahorita no tiene carga, pero dice que está bonito el carro, pero miren, dice que el que se lo vendió le tuvo que poner este escáner, se lo tuvo que poner y así se acelera. ¿Cómo ven eso, muchachos? Ese truco, parientes, ¿cómo ven ese truco de allí? Monta la chingadera. Aquí está. Puta, que la canción ya la quebraron ya. Miren, aquí ya empezamos mal ya. Miren, ¿ven esto? Este es la tapa de la conexión de la conexión aquí para poder escanear este carro. Si no, mírense, no se va a poder. Vamos a ver si podemos aquí sacar. Ahí está, miren. Valió queso, sí. A lo mejor el cliente lo quebró, pues. Pero a ver si todavía se puede. Si no, pues ya valió quesos. Empezamos aquí mal ya. A ver ahí. Ajá, ahí. Según ahí. Ahorita vamos a ver si vamos a pasarle corriente. Vamos a guardar eso ahí. Vamos a poner este perroncísimo aquí. El escáner. Déjame, voy a pasarle corriente. Pasarle corriente aquí. Y probar a ver qué es lo que hace. Ok. Negativo. Y el positivo. Te agarre bien. Vamos a ver cuánto tiene de batería. Nada. A ver, low. ¿Sí miraron? Miren. 2 puntos. A ver, dice 1.0. O sea que no tiene nada de carga la batería. Vamos a dejarlo ahí por unos segundos. Y primero vamos a chequear a ver si que tenga aceite, porque que tenga aceite. Ok. Híjole, miren. Negro está el canijo. Negro, lo que es negro, muchachos. No. Vamos a ver qué tal, porque está muy negro este. A ver si no tiene agua. Tiene como si estuviera pasando agua, pero no, es puro aceite, pero ya está demasiado negro ya. Ok, vamos a ver el de la transmisión. Aquí está. El de la transmisión parece que, déjenme hacerle double check. Parecen que acá, este tiene muchísimo aceite. Muchísimo aceite tiene esta transmisión. A ver. Aquí miren. Aquí debe de estar en caliente, aquí. Y aquí debe estar en frío hasta esta medida. Y miren hasta dónde está, miren, Miren. Hasta aquí, ¿sí lo ven? Miren. Tiene demasiado aceite de la transmisión. Demasiado aceite. Ok, entonces ya cargó poquito. Vamos a ver qué tal le hace. Vamos a ver si prende. Apagar este radio. Gasolina si tiene. Prendió, muchachos, miren. Prendió.
No tiene luz del check engine ni nada. Vamos por acá. Vamos a ver. ¿Qué tiene ruido? Para ver si ahí está, ya no tiene la otra. Vamos a decirle al cliente que lo acelere un poquito. Boom. Se apagó, ¿escucharon ese chingadazo que dio? Ok. Bueno, vamos a ver qué es lo que está pasando aquí. El golpe fue aquí, muchachos. Aquí. El golpe fue aquí y ojalá que no haya sido que se haya desvielado este mendigo motor o algo. Vamos a empezar a desarmarlo de aquí, ok. Vamos a empezar a desarmarlo ahorita y ahorita volvemos enseguida. Muchachos, no lo vamos a desarmar ahorita porque el cliente no quiere pagar. No se crean. Bueno, vamos a primero a ponerle el escáner. Vamos a ver qué nos aparece en el escáner. Vamos a ver. Muchachos, miren, para entonces aquí esta vaina ya estaba bien quebrada ya. Ya lo único que pude hacer es conectarlo ahí directo así, completo, para que pudiera escanearlo, porque si no, no se iba a poder escanearlo. Vamos a ver aquí en datos, en códigos. Vamos a ver qué nos aparece. Vamos a ver. Dice que tenemos un misfire aquí. El P0300. No. Ok, tenemos random multiple cylinder misfire delay. Ok, vamos a ver qué tal. ¿Qué es lo que dice aquí? Ok. Dice que replay spark plug. Y dice que replace ignition coil, replace intake, plenum gasket, replace oxygen sensor, replace intake manifold gasket. Ok, aquí los está nombrando que hay muchos, hay varios códigos, muchachos, miren. Pero aquí vamos a ir donde dice real fix. Dice replay intake, plenum gasket, dice. Es el según, ¿verdad? Pero vamos a irnos aquí y vamos a esperar un momento. Vamos a ir a hacerle clear code. Vamos a ir aquí y vamos a prender otra vez el carro para ver si, pero hay que asegurarnos si ya no hay códigos. Vamos a ver. De 0 códigos, ok. Vamos a ir entonces a prender el carro, ok. Engine code, no code, double check. No hay códigos, ok. Vamos a ir a prender el carro. Se prender. Ahí prendió. ¿Qué podemos ver aquí, muchachos? Miren. Aquí podemos ver luego que las revoluciones están subiendo y bajando, miren. Ahorita ya no le hace esta canija, pero ahorita le acaba de subir y bajar. Subir y bajar. Y el chequeño está flashing, miren. Ok, vamos a ver ahorita. Y vamos a ver ahorita a ver qué tal. Vamos a acelerar un poquito. Escucha feo eso, feo. Vamos a ver qué. Vamos a apagarlo. Vamos a ver si sale un código.
Sí, el mismo código. Salió que el crankshaft positions hay que cambiarlo. Crank position y el camshaft position. Collection bank 2 sensor A. Okay. Replace variable bulb timing control solenoid. Vamos a ver qué tal entonces. Vamos a ver ahorita, a ver aquí. El camshaft position center. Dice que hay que cambiarlo, dice. Replace the camshaft position center, bla, bla, bla. Según que hay que cambiar, ese es el más importante, ¿ok? Lo primero que hay que hacer en estos carros, antes de meterle mano, perdón, es quitarle la batería, muchachos, porque estos carros suelen desprogramarse y no, desprogramado ahora sí valiendo queso. Estamos la terminal negativa y de una sola vez porque hay que quitarlo también todo de una sola vez. Aquí ya esto también tiene un 12 ahí, vamos. ¿Quiere probar el PCP? Miren como pueden chequear aquí el cuerpo de acelerador, miren cómo está aquí. Y lo que estoy mirando, que aquí esta gente algo le hizo a este carro ya. Miren, ¿quieren ver algo? Miren dónde está el sensor, la tapita del sensor MAP, miren. Pero qué raro, ¿no? ¿Cómo hicieron eso? Ah, cabrón. Miren, ahí está abajo. Se supone que esta tapa debe de estar. A ver, aquí, miren. Aquí debe de estar esta tapa. En este lado. Ajá, aquí debe ir aquí conectado aquí. Debe de estar aquí. Aquí no hay nada. Miren, aquí no hay nada. Entonces, ¿qué pasa? Puede ser que sea el puro sensor MAP que hay que cambiarle, miren. ¿Por qué? Porque aquí está ahí. Vamos a desconectar ahorita, ¿ok? Espérenme. Ok. Para quitar esto hay que desconectar el conector del TPE, viene siendo el sensor más aquí. Hay que desconectarlo y ya lo desconecté. Vamos a proseguir a conectar lo demás. Bien, parientones, lo destrapan de aquí, le quitan la tapita, la ponemos aquí. Y aquí tiene unas conexiones aquí de este lado y de este otro lado. Y levantamos miren. Miren. Tiene que ir aquí, miren, tiene que ir aquí. Si se dan cuenta, miren. O sea, el problema aquí de este carro puede, no estoy diciendo y no estoy asegurando, pero puede que sea el puro sensor, el sensor más, miren. Este sensor, ok. Ahora, ¿qué es lo que vamos a decirle al cliente? En primer lugar, reemplazar antes de empezar a moverle otras cosas. Eso es lo primero que hay que decirle. Ok, ahorita vamos a ir a decirle al cliente a ver qué dice. Entonces, miren, lo que vamos a hacer, vamos a hacer una prueba chiquita aquí. Vamos a ver qué hace. Aquí, sostén aquí. Vamos a prenderlo sin el sensor MAP. A ver si todavía sigue el tornillo en el motor. A ver si quedó cargada la batería, a ver si no para ponerle carga. No quedó, vamos a ponerle carga. ¿Qué es el problema? Aquí lo que hice,
pedazo ese que estaba ahí caído se lo puse nomás para darle un double check, ¿ok? A ver si... Bueno, obviamente es eso. Que hay que cambiarlo primero, ¿eh? Pero para hacerle testeo, que a ver si el carro hace algo diferente. Si hace algo diferente. Mami. Ok, híjole, se nos olvidó. Espérame también. Vamos a ponerle este aquí. Este también hay que cambiarlo ya. Ya, miren. Miren, ya hay que cambiarlo también ya. O sea, no es que no está sucio, pero ya hay que cambiarlo. No, es que no lo pusieron bien este. Ese fue el gran error de ellos. Sepa quién le metió mano, pero por eso si no saben, muchachos, mejor llévenlos a un lugar donde sí sepan, pues. Porque está cabrón así. Pueden nomás ahora sí de veras hacerle a la brava como que está canijo. Luego ahí andan diciendo que uno les cobra el diagnóstico y todo el rollo. Pero pues uno tiene que cobrar su trabajo. Este va a conectar aquí. Y vamos a conectar este también. Ya, el Salvador. Ahí está. Un poquito. Ahí está, este también. Aquí está. Ahí dispensen los gritidos de mi hija, que la niña, híjole, ahora sí de veras. Ok, vamos a darle marcha a ver qué tal. Vamos a darle marcha a ver qué tal hace. Uh-huh. Cambió el sonido, poquito, no mucho, pero ya no hace el sonidito de antes. A ver, acelérale poquito, despacito. Ahí, acelérale. Se apagó. Ok, vamos a ver qué, a cambiarle eso primero. Mejoró poquito, no la cantidad, pero vamos a cambiarle esa pieza. Ok, ahorita venimos. Y caballeros, pues bueno, parientones, saludo, pues el cliente decidió que le chequeáramos la compresión para ver si el carro pues valdría la pena y no valdría la pena invertirle dinero. Así que aquí tenemos cilindro número 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Y aquí ya le pudimos si dan cuenta aquí cilindro número 1 tiene 130, cilindro número 2 tiene 180, cilindro número 3 170, cilindro número 4 tiene 175, el 5 tiene 100, el 6 tiene 175. Y estos dos cilindros, el 1 y el 5, lo vamos a volver a probar porque como que la batería estaba baja en ese tiempo cuando se lo hicimos. Ahorita vamos a volver a hacérselo, a ponerle unos buen voltio para que, vamos a ver, dale. Miren, muchachos, 100, llegó a 100. El número 1 llegó a 100, miren. Antes había llegado a 130. No sé si se dan cuenta, y el número 1 ahora llegó a 100 nomás.
Llegó a 100. Entonces vamos a hacerle otra vez. A ver, dale, Welby. Espérate que la llave, 2 segundos. Dale. Miren. No sube más de 100. ¿Qué quiere decir aquí? Ok. Que algo está pasando en el cilindro número 1. Vamos a darle otra vez. Hasta darle sin parar. Ahí está. Como vieron, no sube más de 100. No sube más de 100, mire. A 100 llega nomás. Ok. Y vamos a ver ahorita. Vamos a ver ahorita ya no tiene carga, pues no sé si se verá por eso. En medio. No tiene carga, a ver qué vamos a ver si qué tal, ¿no? El cilindro número 5. Vamos a chequearlo otra vez. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos a ver. O si no, vamos a hacer con otra batería. Con un buen voltaje. Pero 100 no es que está tan mal. A ver, vamos a ver. ¿Cuántos voltios dice ahí? 12 ¿12 qué? voltios. ¿Lo más normal? ¿12 voltios? Ahí dice 11.6. Como ven, muchachos, está baja. Y aquí en el otro 15.7. Ok, dale, vuelve. La llave tienes que dejarla como unos 2 minutos, 2 segundos, A ver. ¿Vieron? Llegó ni a 90 ni a 70 llegó. Ni a 70 llegó este cilindro. Llegó a ver. Ni a 100 llegó, cabrón. Dale zoom out. Ok, vamos a ver. Dale. ¿Dónde ves? Dale. Ni a 100, ni a 90 llegó, muchachos. Había llegado a 100. Pero no llegó ni a... Ok, pues ahorita vamos a ver qué podemos hacer. Ok, ahorita les explicamos otra vez. Pudieron ver, muchachos, aquí estamos otra vez haciendo la misma compresión. Aquellos 3 que viene siendo el número 2, el número 4 y el 6. Esos se suben hasta 175, hasta 180 de presión. Entonces aquí el cliente quería asegurarse bien que sí, en verdad estamos haciendo un trabajo bien. Entonces vamos a hacerlo otra vez con el cilindro número 1, 2, 3, 4, 5. El número 5, miren. Ajá, tenemos bien buen voltaje de batería. A ver, dale para que vean, Miren, Miren, ¿qué les dije? O sea, no baja más todavía. No hay presión aquí. Y para decir que, miren, o sea, todos están funcionando bien, excepto número 1 y el 5. Ok, dale otra vez para que vean, Miren. Double checking. Dale. ¿Vieron? O sea, no llega ni ahorita, llega hasta 80 llega. 80 llegó ahorita.
80. Y el diagrama dice, el diagrama de la compresión, o sea, como debe de tener la presión, dice que en el primer crank que tú le hagas, debe de llegar a 120. Imagínense eso, a 120. Y nomás le damos a el primer crank, llega a 35 o a 35, 40 por ahí llega. Vamos a ver el cilindro número 1. A ver. Dale. Miren, Miren. ¿Vieron? Llegó a 80. A 80. Donde es el cilindro número 1 y el 5 no sirve, muchachos. ¿Ya? O sea que este carro, ahora sí de veras le vendieron, ¿cómo se dice? Gato por liebre. Que nomás era un sensor y que no sé qué tanto. Y por eso le adaptaron el escáner allá, el escáner ese, para que agarrara presión. Porque así sin él no va que no daba, no aceleraba. Por eso es eso. Miren, Para que no digan que yo les estoy aquí echando el hamburger. Miren, Dale otra vez, mija. Miren, Miren. Miren ya. 120. No está tan mal este cilindro, 120. Pero el problema está de este lado. De este lado es el problema. Vamos a hacer uno más de aquel lado, ¿verdad? Para que ya finalicemos el video y demos completado que pues el motor así de veras no funciona, ya no sirve. Miren, Miren, Pues aquí es donde la neta pues uno no quisiera dar dar esas noticias que a nadie les gustaría, ¿no? Miren, miren aquí, Observen el cilindro número 4, Miren, dale, Rosy. Miren, observen, El primer crank, ¿cuánto llega? Miren. Ahí está, miren. Ahí está. Miren, casi llega a 180. Sí, amigos, definitivamente no sirve el motor. No sirve el motor, muchachos. Este carro, ¿para qué? No sirve este motor. Así que, pues aquí es donde duele, pues, para los clientes, pues, pero a ver qué le vamos a hacer. ¿Y qué pasa ahí? Pues los anillos, pero tiene un ruidito, a lo mejor se quebró algo allá adentro, no sé, X cosa, pero el problema, esta cabeza de este lado está bien, de este lado, aquí es donde está el problema, en el cilindro número 1 y el número 5, ahí está el problema. Así que pues, fue un placer. Y ahí nos dejamos, ahí los vemos para el siguiente video, muchachos. Suscríbanse a mi canal, ¿ok? Sale.